Boi. Kahin ngaina lom lom uve o. Akum seh le mihem hinkho la insung kingai lai tamtah sukhen jing o, ti thavadung. Tuni nikhon apa bei a genthei tah a kahin manpi. Kachate toh nei sukhen kit un. Chaga nei sopeh tai. Ana ngei e o, na mi khoto louna hi. Lungset tah in kahinkho nalah hi achaina hisah ta ding le. Tuni khoa pat nikhoto mi lungset themvadung pha hung hita din kahin deisah lheh e. Henu! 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 Hoilang nagei tam? Hung kile o Henu! Henu! Kanaote nin nahol le ipi a kalhep ding hitam o. Damlou a um kanaopa khu. Nang umlou a iti kajan jou ding ham o Henu. Kanu nachunga ipi suhkhel a, ahinkho nalah ham? Nang hi vadung phalou tah nahi chu. Mi hinkho tamtah nalah. Henu. He u. Ipi ham boi? Ipi dinga Henu tuchan a hung kile nailou ong? Ineh kham diu le na u mit jan na ding. Ahin lodoh ding hung kile pai tave ta boi. Henu kangai val te. Kahe thim e boi. Henu. Kangai val e. Hoiya. Vaitham nahi. Nao, nanu lou khu nanga mu tauve. Naote pui nang hung ta o. Boi, kilhaset tahih tau ong. Na sopipa Hankin ka jandampi teitei ding chu ong. Tua pat chaga na kigel talou diu. Kei hi nanu banga nei gel diu, kei koma nam diu tau chu ong Boi. Ka kipah val uve henu. Henu, ka kipah uve.